Isness is the only meaning here. For all our frantic gleaning and a Canary's overweening declaration of the meaning of it all. Our primal hall was not the story it was told us, but how religions bought and sold us. Used our weaknesses to mold us, used our fears to peg and hold us. Is it any wonder when we kneel to worship stronger men than we are, we are each the center of our own attention. And there is so much we can teach ourselves before we preach to others. Abandon pretension. Pretend to know thing. Each moment sufficient unto itself, ripe for your pluck, like a golden peach. Reach for it now. Throw off your keen and your preening. Keep time digging from off your back, malicious self, and take a stand instead of creaming. Know that. Isness is the only thing. Oh, that would be good. If only we could pinpoint the fallen man. Yeah, then I'd take a photo and show it to the clan. Oh yeah, that would be good. Just that little mechanism, neurotic as the tick. Yeah, then we really know fear and how it glows. We'll publish it in report, pictures enclosed. Oh, that would be good. And if we're caught live in the act, we will apologize at once. No one can hide with such light undone. The wig falls loose and lies unspun. If only we could catch it. Oh yeah, that would be good. Imagine the scene. Ties and clean boot. The war that's going on. I'm afraid it will have to. We are reaching unprecedented. Oh yeah, that would be. The backdrop falls and the mountainous spell of the earth is oval and magnificent. We catch the reason why man makes hell. Oh yeah, that would be good. And then we can re-simulate on how we will show it and purr on the pride that we get. Oh yeah, that would be good. With the flower.
novel. Barbas del anciano al domar las voladoras moradoras de su páramo. Alto enarbola el verbo al fragor de la alborada, alborozado exhorta a que abandonen su morada. Avanzaban vacilantes nubes bobaliconas, hacían varios octubres que me rodeaban por la loma. El domador valiente, paciente como un lama, sin cambiar casi el semblante, improperios proclamaba: ¡Hijas de un cúmulo y cirro de mi desazón simiente! ¿No podríais divertiros en el risco que hay enfrente? Pobre anciano, proclamó la más húmeda entre ellas. Ninguna vinimos aquí buscando ninguna querella. Pero en no teniendo zarpas con que aliviar los picores, gustamos rascar las panzas con tan pronunciados roques. En simbiosis y armonía vive el hoy con las que flotan. Él les rasca la barriga y ellas riegan sus chayotas. Sí. Bueno, la canción se llama A Sight to Behold, que significa como un paisaje para contemplar. It's a sight to behold, rain gusts for us to roll. You make them young. Still, love will be much better. Life will be much better, I'm told. It's like gold. Thank you.
just like love and be much better at all. I look for moments in my life para memorizar o recitar poemas, to memorize or to recite poems. Tengo la convicción, I have the condition, de que poseer un poema, that to possess a poem, o ser poseído por él, me ayuda a vivir. Or be possessed by it, it helped me to live. Mi corazón nació desnudo. My heart was born naked. Y fue envuelto en canciones de cuna. And was involved by nanas. Nanas? Más tarde, lullabies. Más tarde, later on, ya solo llevo poemas por ropa. I only take poems as clothes. A modo de camisa. Like shirts. Como mi hija. Like my daughter. Cubría mi espalda. I covered my back. Los poemas que había leído. The poems I have written. Para que tú me oigas. So that you listen. Mis palabras, my words, se adelgazan a veces, they get thinner sometimes, como las huellas de las gaviotas en las playas, like the steps of the seabirds on the beach. Amo usar la palabra. I love to use the word. La palabra sin amo. The word without master. La palabra dulce. The sweet word. Amo la palabra, palabra. I love the word, word. Abro la mano. I open my hand. Y se convierte en nube. And it becomes cloud. Da la vuelta y llueve. You turn it around and it rains. ¿Dónde está el poema? Where is the poem? Tras el primer gateo de Tao, behind the first four walking crawling of Tao, tras la primera sonrisa de Rie, behind the first smile of Rie, tras la nube que se deshace en el cielo, behind the cloud which is disappearing in the sky, tras las hojas de la palmera que mueve el viento, behind the palm leaf which is moving with the wind, tras los colores anaranjados de la montaña al anochecer, behind the orange colors in the mountain in the night time, tras las pedorretas de Tao, ¿cómo se dice pedorreta en inglés? Behind the of Tao, ¿cómo es las pedorretas? Tras la poesía que nos va a recitar Rie, ¿dónde está el poema? Behind the poetry which Rie is going to recite for us, where is the poem? Gracias.
pajarita? Cabrita. Barbuda, miope, con globo, conejo, bobo, con cicatriz, con raspadura, con chichón, búho mirón, acostado, asomado, bien sentado, lenguado. Con María, con Lucía, con Sarita, abejita. Rubia, morena, pelona, farrada con lana. A la izquierda, a la derecha, al revés, caballo sin pies. Se marchitan las almas. ¿Por qué? ¿Por qué se marchita mi alma? ¿Por qué? Porque dejo que me invadan, que me detengan a golpes mercenarios de la ley y su ejército del orden. No he ofendido a una mosca y ya me acusan de pobre, de enemiga, terrorista, vividora disconforme, bruja, sacrílega, loca, drogadicta, sin tacones, que no me someto a leyes, armas, dioses u hombres. Si haber nacido es pecado, yo no quiero religión. Y mientras de mis entrañas sigan brotando las voces, la pena profunda, infinita, que aún resuena en mi abdomen, aún ya de rabia a la luna, cabalgaré hacia la noche hasta que su luz me recuerde que no existen ya prisiones, que no hay crímenes ni guerras, que las crisis y agresiones son tan solo una entelequia. Quiméricas ilusiones de una mente inconformista que nunca encajó en los moldes. ¿Qué delito hay en mi pecho? ¿Qué crimen? ¿Qué amenaza palpita en los corazones que sueñan en libertad las más oscuras pasiones? ¿Qué raíces no lo dicen? ¿No se ven los estertores del fuego ahogado en mi vientre? Vosotros sois hombres nobles, vosotros sanos y cuerdos. ¿Acaso no se os rompen las vísceras de dolor al presenciar las traiciones? Ovejas sois, corderitos, dóciles trabajadores que si levantan la voz perderán sus posesiones. Dadme la
explotadores que estallen contra vosotros vuestras turbias ambiciones y liberen nuestras almas de todas las opresiones. Ya no caben entre rejas tan enteras rebeliones. Desafiemos a la muerte, basta de vacuos sermones. Vive Dios que he de cantar. Bailar, jugar, ir al borde del abismo hacia el silencio a lomos del horizonte. Colgaréis el corazón de la almena de una torre y empeñaréis el destino si la avaricia os corrompe. Pero jamás callaréis los llantos desgarradores que lanzan nuestras abuelas al otro lado del bosque para sanar sus heridas desde la cima del monte. Me emancipo de esta patria. Me libero de su nombre. A mí me parió mi madre, igual que todos los hombres. Sacamos las guillotinas, matamos comendadores, o jugamos todos a una, a otro juego que transforme esta inmunda pesadilla en un parque de atracciones. Y va el capitán
cantando alegre en la... hacia un lado, al otro... y allá, a su frente... navega, velero mío, sin temor que ni enemigo navío, ni tormenta ni bonanza, tu rumbo a torcer, ni a sujetar tu veinte presas hemos a despecho del y han rendido sus 100 naciones a mis, que es mi barco, mi, que es mi Dios, la, mi ley, la fuerza del viento, y mi única patria, la, allá muevan feroz guerra, ciegos reyes por un palmo más de, que yo tengo aquí por, mío, cuanto abarca el mar bravío, a quien nadie impuso leyes, y no hay playa sea cualquiera, ni bandera de que no sienta mi ni de pecho a mí, que es mi barco, mi que es mi Dios, la ley, la fuerza del viento, mi única patria, a la voz de barco viene, es de ver cómo vida y se a todo trapo escapar, que yo soy el rey del y mi furia es de en las presas yo primero lo cogido por igual solo quiero por esta. La belleza sin rival sentenciado estoy a igual. Yo me río no me abandone la y al mismo que me condena, colgaré de alguna, quizá en su propio navío. Navío. Y si caigo, ¿qué es la vida? Por perdida ya la ve. Cuando el yugo del esclavo, como un bravo. Sacudí. Sí. Son mi música. Mejor. Aquilones, el estrépito y temblor. De los cables sacudidos del negro mar, los bramidos. Los. Y el rugir de mis cañones y del trueno son violentos. Dos. Y del viento al. Yo me duermo sosegado, arrullado por... que es mi barco, mi tesoro. Que es mi Dios, la libertad. Mi ley, la fuerza del viento. Y mi única patria. Gracias.
cat dog, he plays red dog. He accepts me as his mate. Oh, how he drifts in and out of the waves of confidence and trust. Oh, how he swims the seas of pleasures and lusts. About my ship for the center of the heart. The brighter the light, the darker the ship. The night unfolds, his story fades. The universe shows old images. From here we have to go. From here we have to fall and stand. From here I love him into the battle. Forth from the golden sun, produced two sons, but never such a one as Orpheus, to whom he loved so well. He gave a special polished tortoise shell, strung with sweet strings to make for him a lyre, that made such music as the gods desire to hear in high Olympian dreams, and reproduce in Zeus-fed mountain streams. And oh, how he could play all day and sing, make a miracle of everything. This music dropped like honey from the spoon, and every beast enchanted a swoon. The nightingales and skylarks strove to reach the melodies that Orpheus could teach. The rocks and trees all gathered round to hear the songs of Orpheus that drew them near. The hilltops bowed their heads, the ocean's tide could only ebb and flow upon the rhine, and all rhythm richly the rock and sway. And every note he made, the nuances of human light and shade, that lifted up the trouble and dismay, revealing
revealing truths existing from the start, came from the deepest places of the heart. Salmon's leap, the silver fish that dart, and lovers in a dance, all played their part to whirl and spin an undulating wave, and each of them the singers will enslave. And all of them an endless flowing line, vibrating in an ecstasy. Been watching the fall down, dead!
fools dumb, and everything in it wonders, who'll come to Orpheus in his poet's bower with the fatal news of this fateful hour? Who dares tell him? Which of them is so bold to spill the news and see his run, his blood run cold? Sing on, sweet Orpheus, while you still can, in your soon to be shattered joy, young man. Soon you will know what it is to feel pain. Nothing will be like this ever again.